Mwadzuka bwanji kwabweratu wina akuti kandala kuti basi kukambatu ma-update abwino ku South Africa. How I wish izi zitamachitika moteremo anthutu angamadziwe kumeneko mwina ndikuonano kuti angayende motani timumvenitu munthu ameneyo ndipo ife timulimbikitse osasiya iyayi zimene zimupitirize zingathandize ndipo I believe zikuthandizanso ena ndi ena kumeneko. Ayeye Malawi ayeye ndabwera sene kantala kuti basi kantala kandevuza mwayi kantala kandevuza silver kantala kandevuza gold kantala kandevuza aluminium mmene mukunenera anthu paja mukuti ndikumachulukitsa zoyankhula apa sindichulukitsa yayi. This is just 18 seconds. Ine kantala kuti basi ndabwera ndi nkhani zingapo usiku uno zosakhala bwino zimene zikuoneka kuti zinthu zizikunkirankirabe koyipirabe nde moti ndipange mwachangu fa zinthu zizipo zingapo update ndiye zinthu zingapo. Tiyambira ku Northwest tinapita ku Rustenburg ko anthu amene muli ku South Africa kuno mmathakuza ku Northwest ndikuti ku Northwest tsana ilo kwaphedwa activist amene akuti pachika kuti anthu obwera ndi amene amupha, which is like sizomveka bwino fa munthu yakuti anali ndi activist amene amenyera ufulu anthu akuno komano chimene chimachitika ndichokuti amalimbana ndi anthu amashopu ngati masomalia nkhani za mashopu kuti magulitsa zinthu za expire mwakuti bla bla this and that. Ndeso munthu yemweyo amalimbana ndi boma municipality yakumeneko kuti ikuchita corruption ichita za chinyengo. Nde munthu anaomberedwa tsana ilo 5 bullets anamuombera pa 5 sazota amuombera ndi ndani koma anthu awawa adudula awa wite mbeniza nkhani kuti munthu yaphedwa ndi anthu obwera makamaka masomalia. Nde tension ili choncho moto dakayaka choncho lero komweko ku Northwest ku Msomalia wombera mwana nyamata wakonkono. Nyamata aya anabwera pa shopo kupake sizo zidambika bwanji Somalia tengafuti ndikuombera mwana uja waphedwa. Nde kumeneko kuli moto lakakalaka. Tema Somalia nganthu oti kuno kwa malimba mtima samaopa yayi. Ikafika pankhani imene ikafuna oberedwa amaombera. Nde sizikuti amafuna oberedwa kana simphana chani koma Somalia wombera munthu umeneko. Nde nkhani chakungoyilumikiza noti mwaona Somalia apa activist apaso mwana. Nde kumeneko kuti chipwirikiti cha poko. Nde ticho kumeneko tipite ku Ekurhuleni imene ngati part of Gauteng. Kumeneko kwachita chipwirikiti necho sakhala bwino. Zikumveka kuti landlord anapangisa rent nyumba kwa masomalia. Nde iyeyo ndi nkhani yokuti anthu obwera azipita anauza masomalia aja kuti atuluke kwatulutsa by force azipita. Ndi anakatenga anthu panga mobilize anthu othamangitsa anthuwa kuti athamangitsa anthu aja. Ndi atabwera anthu aja anayamba kutenga katundu wa anthu chokunya panja kuti katundu ino anthu wabedwa. Ndebe mpaka nakunabwera polisi anaimbira polisi athamangitsa anthu aja nkupezeka kuti apeza kuti landlord ndi olakwa chifukwa that's illegal eviction. Sanene kuntulusa munthuyo popanda proper procedures mene zimayenera kuno kuti ngati munthu wake wa nyumba afuna kutulutse akwena atsatire malamulo kuti utuluka bwanji akupatse miyezi ndipo ukhala kuti malo ukakhala wapeza ngati ulibe malo ukwina umakhalabe malamulo amatero. Nde kuti munthu wake wa nyumba wamangidwa plus anthu 4 amene amathandizira zothamangitsa anthu amangidwa ifonso kuti munthu wake uyu wa renti wopanga renti Somalia mwana wake so amenyedwa ndi anthu atoitoiwa. Nde unapezeka kuti apolisi sana yangoyerera kwamba nokugwira so masomalia osana ali kumeneko anagwira 28. Nde out of 28 apezeka kuti 25 ani mapepala abwinobwino enawa mapepala awo sali bwinobwino ndi amene wawatani awatsekera. Kani meneyo imene yachitika kuti ku Joburg. Nde kwinaso kwachitikaso nkhani ngati yomwe ku Ekurhuleni komweko anthu awawa anabwera kukamuuza munthu obwera kuti wewe uchoke nyumbamo by force. Nde munthu uja anathamanga kuti akanene ku polisi. Mina mabwanda a polisi apeza kuti katundu wake nsi anthu asesa apita naye. Nde zinthu zizangulwa chipwirikiti. Tichikomera kuti ntipiteni kuti ku Mandela Bay Municipality.
limene limbali ya Eastern Cape. Mandela Bay municipality lero kunali matoyitoyi, lero kunali anthu amachiwa apanga kumene kumacho ni machi, koma apanga bwinobwino palibe chipwirikiti na chinsimbi chichirika. Of course kachipwirikiti kanasala pang'ono okhaokha mkatimo, ena amaletsana kuti zinthu zopoyira, ena ayi munena bwanji zimene zopoyira, kangana koma zinatha bwinobwino apanga zionetsero zawo mademo awo ku Mandela Bay zatheka bwinobwino popanda chipwirikiti. Ndeti pita ku Durban konkuja takhala ku Durban kwambiri. Ku Durban kuja kuone kuti sizikuthabe nkhani zija. Ku Durban anyinyirika anthu aja, anthu obwera, anthu akuno wakuti anthu obwera mwathandiza bwanji mapepala in 2 hours. Ndi anthu aja athandizidwa mapepala aja anabwerera ena m'manyumba mwawo, ena anakana. Ndi abe anabwerera aja sizinakathenso bwino umene kuja abwereraso kuopa kuti atha kuphedwa. Abweraso kakhala kuti ku polisi konkuja. Ndi apolisi ino awapangira malo anthu akuti akasiye amati repatriation center. Ndi amamanga kandi chitenti kakasiya pa chalichi kuti azidikire kuti anthu apangidwe repatriate maiko akwawo kapena awasankhire dziko lotakasiye. So this incident inapangikapo sokuno ku Cape Town. There was a time kutachitika xenophobia ina yake 2021 imeneja anthu ena akana samuka mwa Cape Town pa chalichi ina yake. Ndi anthu ajanapa amauzo da achoka makanika. Ndana apangira so repatriation center kuchakugudu ko anango apangira chitenti sizimakaza bwino chitenti muja ka family apo ndipo anthu akongo samaimva amakhala kena kwanambo mama wangati matenti rawo oka kena kukhanga limudzi ndipo zoti anthu amachoko kumene kujopita kumchito kubwerera ena mpaka na magali moto mapanga pake. Ndipo manana kuti anthu akupempha kuti tatulutsa dziko lino azipita maiko ena tona limene akukhalira. Nana kasokolo saso kumene kuja chibala lino epita uno palibe akuopsezani yako mwina mungofuna njira opita maiko ena. Chifukwa pali malamulo United Nation imanena kuti ngati anthu simukafuna dziko mwina mwatenge mwapititse dziko limene anthu angakakhala. Ndi makongwe imene samaimva amakakamira kuti koyambiko Durban imene ayikakamira kuti atumizidwe maiko ena amene kuli chitetezo chokwanira. Khani yomaliza anthu mumandifunsa lenda panga fast ilakulako. Khani yomaliza anthu mumandifunsa kuti kodi ku Cape Town okay. Ku Cape Town akuti mawa zinthu zizikuchitika koma si tili sure koma anthu analandira chipepala choti atha kupanga chani ma protest koma sizikumveka bwinobwino. Ndi from Belleville to Maitland ananena choncho. Ndi anthu adera limenelo obwera mungosamala mayendedwe osajomba kama mumapita kuntchito bwinake zochitika weekend. Ngati mumapita kuntchito pitani kuntchito koma sinthani onani kuti mukupitako kuli chani. Mukaona kuti kukuoneka ngati ulutsi bwererani osazikakamiza. Moyo ndofunika ndi makhandu kunena. Ndiye akuluakulu tendi zipempherani chifukwa choti chimene chikuchitika boma sili kuyankhulapo motsindika pa zimene zikuchitikazi. Ndi pokuti achina malema kunena kuti boma ndimene upanga sponsor. Abomawo akunena kuti opposition ndamene apanga sponsor zinthuzi zachisokonezo. This is who is telling the truth. Kuti boma ndi limene kunena zoona kapena otsutsa wanda amene zoona fotsutsa kuti boma ndimene kupanga sponsor kuti zinthu chipwirikitichi to divert attention ya ma corruption amene ali mboma kuti anthu zipanga focus zothamangitsana. Ena kuti ayi aboma kuti akupanga zimene zonda opposition cholinga chofuna kugwetsa boma. Ndi boma sili kupanga act fofunso lokuti anthu ajamatha kumamenya anthu pamaso pa polisi ngoyang'ana. Ndakunena amene pamene ponkuphwanya lamulo akwena anthu ajomamangidwa pompo kwa polisi sidamangepo wina aliyense amene wamenya munthu obwera pamaso pa polisi. Ndakuluakulu mapemphero azichitika okhaokha akukangananso ndife anthu obwera. Ndi tiyeni tilimbikire kupemphera tiziyang'ana kumwamba tikadzuka tiyeni tipemphereni tikamagonanso tiyeni tipemphereni kuti zinthu zikukhala bwanji. Ambuye atifewetsera sizoti boma likupanga maplani anji kwa mbali yathu awaso pajanani nakale kuti kuyambira pajani pa 30 June tizipita. Nene bwereso ku Durban nkhani yomaliza kwa Nongoma kumene kuli kwa Phakira Nthakati akuti kuyambira pa 10 anu ake amashop ngarana lemba South African
shop imene South Africa nakuitenga, they must hand over that shop to South Africa. Aliyense Somalia ka Pakistan ngati mshop mwake mmagwira ntchito munthu wa ku South Africa, shop imene kuyambira pa 10 akwene wapanga hand over kwa South Africa. Ndagwira na ntchito fika pa 30 azizatuluka ansire South African shop. Zimene zapereka mafunso ambirimbiri imene tifotokoza bwinobwino, ndipo bomaso mkulu amene yoti phakera nthakati lamba kufukulira milandu tikufotokozerani next update kuti mwina akachita masewera athakulowa ntchito konsepo mpano wampano. Ine Kandala kuti basi sakutesa nthawi yanu, usiku wabwino, ndimakunyadira na Malawi zikomo.